Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 1 tarík Marc 2019, cúkkurbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Bormar decór cántir mamela látte Arkan estetor mamelar babute Cainar hókumotor torfóttun lattát modot gorí zaiyum buli hoi boyan goijjé. Punna Juengor elakar mazé fulicor garir uore Arkan Armiye main bom fuçaiyóre duizon fulic mari félaiye ar duizon gáil. Rattidongor elakar mazé din bodin Mog bái yadde milaitrir dormiyanor mazé lorai solonor zoriya Rattidongot asé de Rohingya musolman ókkol beca beci dhorot asé. Pakistane dóijje de Indiyar pailotoré aijja cúkkurbare Indiyare gosái dibo en hoiyóre Emran Háne boyan goijjé. Hóboror tofsil. Bormar decór cántir babute adde Arkan estetor mamelar babute Cainar hókumotor torfóttun lattár mazé Bormar decóre modot gorí zaiyum en hoiyóre Cainar foren ministaror ofisottún uggúa zimmadar zibar nam niki Suenge Caun buli hoó híbaye e macór 27 taríkor mazé Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi lói rajdháni Naypyidaw mazé dol óiye de thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Cainar hókumotor torfóttun Bormar decór mamelar babute hondilla goríyore modot gorí zaibo de yíanoré midiya ola ókkole sual goijjé ar saf saf goríyore juab no de. E macór 26 taríkor mazé Cainar foren ministar Suenge Caun hoó de híba Arkan estetor mazé Rohingya musolman ókkolore wafes gosíbolla hoi Bormar decór hókumotor torfóttun kemf ókkol baindé de híinoré zaiyóre híbaye saiyé. Cainar foren ministar híba Bormar decót musafiri aibar age Arkan Armi, TNLA, MNDAA, ziín niki bagidhái ókkol asé, híinor lidar ókkol loiyóre Cainar ziyán niki Kumin buli hoiyóre thon asé, híyanor mazé zaiyóre dol óiye. Híyar baade KIO adde KIA r lidar ókkol loiyóre Lainzar mazé zaiyóre dol óiye. Hítarar loi dol óiyoré baade Bormar decór mazé Cainar foren ministar híba musafiri aiccé. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Punna Juengor elakar mazé Cengking adde Pen Nila buli hoiyóre fara asé de fara diniyánor mazé fulicor garir uore Arkan Armir torfóttun bom fuçonor zoriya duizon fulic mori giyói ar duizon fulic gáil óiye. Fulic híine Tendue hoó de thon híyanottún girós sára gari ekkánoré Aikkafor mazé fulicor hedkuatarot gosái dito aiyér de thaimor mazé zaga híyanor mazé bom fuçaiyé en hoiyóre Bormar decór fulicor rezanir Facebook asé de Facebookor peijor mazé leikké. Goto hailla Fattorkilla thonor elakar sairgúa farar ócoromu ókkoloreyó fulice dóriyóre bon goijjé. Hítara maiyekar fottí macór mazé mitin za foré de mitin híbar mazé giyé de thaimor mazé Piyañca hoó de fara yíanor ócoromu Mong U Sing, arekkada Ye Ong Ping hoó de fara yíanor ócoromu Sinla Mong, arekkada Pau Bing hoó de fara yíanor ócoromu Mong Tin Cue, Chau Se Ping hoó de fara yíanor ócoromu Ong Naing Tung, hítara sairó zonoré fulice dóri loi zaiyóre gañrator mazé bon goríyoré raikké. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Ehón Arkan estetor mazé kessú zaga ókkolor mazé Mog bái yadde milaitrir dormiyanor mazé lorai solar mazé asé. Lorai soler de héndilla Butidong Ratidongor elakar mazéyó fottí din lorai soler. Ratidongor elakar mazé asé de Rohingya musolman ókkol. Lorair zoriya Rohingya musolmanor uore nuksan aibó de yíanoré beca beci sintat asé, beca beci dhorot asé. Ziín niki milaitri ókkol asé, milaitri ókkol yar age farar mazé ailé, thóoror kiyangor mazé táito, eskulor mazé táito, ehón milaitri ókkol ailé Mog farar mazé nogóle. Yáto Rohingya musolmanor farar bútore góle gái, ar noóile Rohingya musolmanor farar dháke gáñthi mariyóre táke. Ossé zodi Arkan Armiye zaga híinor mazé milaitriré hámela goillé milaitriyó maribó. Héndilla lorai solilé mottor Rohingya musolman ókkol nuksan óibo de yíanoré Rohingya musolman ókkolé beca beci dhorar. Ehón Rohingya musolman ókkol Arkan estetor mazé ek zagattú ek zaga solafira gorí nofarer. Hás gorí Ratidongor elakar mazé asé de Rohingya musolman ókkol ek zagattú ek zaga solafira gorí nofarer. Ar honó ekkán códori bebsa wagaira ókkol gorí nofarer. Hítararé ICRC torfóttu modot goittó de iíno bon gorí di félaiye. Ruáingga musúlman ókkol ehón háite loite becá-becí dukkót fori giyói. Thaim hibár mazé, zaga híinor mazé larái solédde yiánor zoriya hítararé mosibot aibó de yiánoré yó becá-becí sinta gorér. E macór 11 taríkor mazé Ratidhongor elakat Singkun Thaing hoóde Ruáinggar farar mazé gólibar cómot mazé duwá bum fuitté, ar duwá afúitta faiyé, afúitta bum faiyé de híinoré militariye loi giyói. Bum ókkol iínoré ki militariye fuçar náki Arkan Armiye fuçar, sóiyi goríyoré zana nozar. E macór 21 taríkor mazé Butidhongor elakat Cáureng hoóde fara híanor uggúa Ruáingga musúlmanor noujuwan murár mazé dargúa háitto giyé de thaimor mazé bum fuçiyoré mori giyói. Ehón Ruáingga musúlman ókkol ek zagattú ek zaga solafira gorí nofarér, ham hóros gorí nofarér de thaimor mazé Bormar decór border guard lunthíng adde militari ókkol miyáiyoré cóntaraci terorist ókkol loiyoré taallukat asó én hoiyóre dhoilla bodhoilla bahana dagaiyóre thiañ foicá gunári luwat asé. E macór 3 taríkor mazé Pugong hoóde fara híanottu Ruáingga Thongor mazé boijjal kér kiníbolla bóliyoré giyé de Muhámmod Zubair hoóde híbaré Bormar decór border guard lunthíng ókkole cóntaraci terorist ókkol loiyoré taallukat asé én hoiyóre dóriyoré loi giyói, aij foijjonto eri node. E macór 17 taríkor mazé yó raitor 12 baze border guard lunthíng adde militari ókkole Pugong hoóde fara híanor mazé zaiyóre fara ola ókkolóre terorist ókkol hoçé asé, cóntaraci ókkol hoçé asé, añáráre dahái de én hoiyóre becá-becí mariyoré lac gorí félaiye. E macór 19 taríkor mazé Cáu Pru Ta Te Kem buli hoiyóre guáing asé de, guáinganor elakar Dhanufara hoóde híanottún tinzon Ruáingga musúlman ókkolóre border guard lunthíng ókkole dóriyoré cóntaraci terorist ókkol loiyoré taallukat asó én hoiyóre baijjaiyóre zulúm goríyoré 36 lak thiañ gunári loiyé. Border guard lunthíng adde militari ókkole aró endilla hoiyé de, age añára Mok ókkolóre sáf gorí félai de, Mok ókkolóre sáf goríyoré baade tuáñráre dóriyum én hoiyóre hítara héndilla dómki diyé. Yián óilde Ruáingga Today Newsor report. Indiyar pailot ezzonoré Pakistane dóijje de hítare aijja Indiyar mazé gosái dibou én hoiyóre Emran Háne boiyan goijjé. Duní decór dormiyanor mazé cánti aibálla bóliyoré kucíc gorídde hé hísafe pailot hítare aijja Indiyar mazé gosái diyum én hoiyóre Pakistanor Emran Háne gotahailla boiyan goijjé. Indiyar hókumotor torfóttuno pailot hítare eri di félaibolla bóliyoré aros goijjé. Indiyar Kacmiror mazé mujahéd ókkole bum fuçaiyóre 40 zon Indiyar militari ókkol mari félaiyoré baade Indiyar hókumotor torfóttun Pakistanor ekule Kacmiror mazé aiyóre pelen loiyóre bum ókkol maijjé, pelen loiyóre bum mariyoré baade mujahédor lidar ókkol mari félaiye én hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttun boiyan goijjé. Indiyaye Pakistanor uore héndilla laráir hámla salaiyóre baade Indiyar pelen Pakistanor ekule aiccé de thaimor mazé Pakistane mariyoré pelen ekkán félai diyé, pailot ezzonoré ziañta dóijje. Yián óilde BBC World Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone hoilé VOA Rohingya Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.